Jańabay, men barman ǵoy, sen hesh zattan qorqpasań. Sportqa qatnastım ǵoy men. Gúres, taekvondo, bárine, shaxmat, ana jerdegi zal bar ma? Sol jerde. Yaqshı, qoyshı, basım awırıp ketti al. Sen ne qılsań, qatnay berseń. Balalarǵa zvonok etip jibereyinshi, ózleri shıǵıp atır ǵoy mine. Shep bolmaysań al. Ana jaqqa barıp tur sen. Молодец, bas. Meni tınısh qoy. Yow, ne boldı? Ne boldı? Ne boldı? Разборка! Ya, Jańabay, sen óziń sheshe berseń, men... Toqta endi. Men házir kelemen. Toqta, qashpa. Jańabay, Jańabay. Toqta dedim. Alo, jigitler, jigitler, tez jetip keliń. Разборка bar! Tez jetip keliń. Házir bar ǵoy, qolıma túseseń, ońdırmayman seni. Mına jerge jartı kelip qoy, qoplama. Endi? E, aqmaq. Aw. Pútin kelip qoy. O. Qalay? Ey! Jumısıńa qarasań, e! Qara jumısıńa! Islep atır, bar, endi islep atır. Раствор alıp kel. Aw, aǵa, shaqırdıń ba? Miynet tartıp ótkenińde qasımnan, shiyrin qıyal oylar keshti basımnan. Qushıp turıp názik qıpsha belińnen, sıypasam men seniń sarı shashıńnan. Miynet tartıp ótkenińde qasımnan, shiyrin qıyal oylar keshti basımnan. Qushıp turıp názik qıpsha belińnen, sıypasam men seniń sarı shashıńnan. Sarı gúl, sarı qız, júrmey toqtap alıńız, izińizden barayın, muń otlarǵa saldıńız. Bul qandayın gúl boldı, kewlime basılǵan, toqtata almaydı hesh kim, júrer endi asıqqan. Sarı gúl, sarı qız, júrmey toqtap alıńız, izińizden barayın, muń otlarǵa saldıńız. Bul qandayın gúl boldı, kewlime basılǵan, toqtata almaydı hesh kim, júrer endi asıqqan. Nege úylenbeyseń, ya? Nege úylenbeyseń? Men saǵan qızlarǵa nege qaramaysań dep atqanım joq. Nege úylenbeyseń deymen, nege úylenbeyseń? Ey! Ne qılıp qoydıń mashinamdı? Seniń mashinań emes ol. Sarı qızdıń mashinası. Aw, sol sarı qız men. Ne? Ya, seniń deniń durıs pa? Shashıńdı nege qaraǵa boyap tasladıń? Maǵan sarı kóylekli, sarı shashlı, sarı qızlar unaytuǵın edi. Usta mınanı. Óziń ońla. Ey! Birese shashın sarıǵa boyaydı, qaraǵa boyaydı. Óziń ońla mashinańdı. Buzılıp qaldı ma? Hay, hay! Ey, Jańabay, baǵanaǵı разборка ne boldı? Ne разборка? Joq pa xabar? Ózim nervim shıǵıp turǵanda. Ya, qoysa sen. Men balalardı jıynap keleyin dedim ǵoy men. Balalardıń ne keregi bar? Óziń turıń kerek edi qasımda. Ya, sonda. Ana qızdı qara. Kim o? Shashın qap-qaraǵa boyaǵan. Ne, sodan tayaq jep qaldıń ba? Maǵan sarı shashlı qızlar unaytın edi.